Te Poaka Kai, nā Rachel Smith. Kei te pae o muri, hipa atu i te kurī i moe ana i te kuaha. Taetaea o waewae, ki te whāriki. He māmā te kite atu he rākau kua pētahia ki te kikorangi ā, he kāpeti ki runga. Ko te nui, ka uru ētahi niu kua ote te anga te horo ki roto, tō tamahine rānei e koropeke ana i te pō. I ia toru rā me whakapiako. Putu mai ai te kai i konei, pēnei me te putunga puehu kei raro moenga. Nō te kihini, nō te whare tūtata te nuinga. Hai erieri i ngā kōrerorero. Ara nā fua ruko ki te umu e whakamahanatia ana. Kaingia ki o matimati. Opiopihia te kinaki ki te pāroa mā, he reka hoki. He tomaha aka ake i tōu i whakaaro ai. E mahara ana koe ki te perehunga i roto i ngā kano mato o te kāpoka. Whakanga noa ana me he kapua, i ō tātou matimati, he mea purupuru ki ngā pera e pake ai ō tātou kaki, he pera rā. Ka taea te kawe ina hiahia koe. Whatia ō turi, tukua te poaka kia rete i te pae, kia tau tōna tapa ki tō ngākau. Whakatuwheratia, tūmataititia. I tētahi wharepaku. I waho rānei ko te painga atu tērā, i te taha o te moana kia kore ai tētahi i rongo. He raka, engari nohia e rekaina. Turaha koe i te tangohanga o te tāpoki. Ka tere porohuri mai, katakata ana, he hā me raka. He pāhū e pāorooro mai ana. He mapu kai roro. He kōrero nō tua o te wai. Kia manawanui. Kia mahara koe kua piako. Rawa atu tō pane ki roto rawa, ka titiro anō ai. He mea anō kei te kokonga. Kāore e rite ana, he māhinahina, me te rangi i te whaturua. Ka wera i te panga atu, engari kaua e tukua. E pai ana kia tangi, waiho ki tō arero. Horomia. Kia rongo koe e hiki atu ana ki tua o ngā mea katoa ka taea. The tinderbox. It's on the back counter. Walk past the sleeping dog in the doorway, wipe your feet on the mat. It's easy to spot, wooden, painted midday blue with a slot on the top. Big enough to fit three husk coconuts or your daughter curled up at night. Every few days it needs emptying. Tinder piles up around here like dust bunnies under the bed. Most of it comes from the kitchen next door. Wade through the talk, and there's ruko chops warming on the stove. Eat it with your fingers, mop up sauce with sweet white bread. It's heavier than you might think. Remember the honeycombed fluff inside crisp kapok pods, floated like clouds from our fingertips, packed down into pillows that cricked our necks, like that. You could carry it if you want to. Bend your knees, slide the box across the counter until its edge rests against your heart. Open it in private, a toilet cubicle, or outside is best, down by the ocean so no one can hear. There's a lock, but it's never fastened. Step back as you open the lid. It'll tumble out quick. Laughter, milky breath, echo of drum beats, a lover's sigh, some stories from over the water. Be patient. When you think it's empty, put your head right inside and check again. There'll be something in the corner, irregular, grey as midwinter sky. It'll burn when you touch it, but don't let go. It's okay to cry. Lay it on your tongue, swallow. Feel it go all the way down, past anything that is possible.